Rak amar pen bangkethom atum Khatkhati raikom saikhi arideng kachingnang. Arsong pen Dera arlo kacheleng Voamek arong along PMGSY tovar kangrai-et ajok arnivang kacheleng rat kesung. Kampur pen Simaluguri arong amekar Rabindra Pandit trading license avepin pensi Hamren along kulat kangpu. Karbi Anglong Live adap abirta along pen neli Sami Beauty Beypi, pini abirta angton pen arjupon-ik tha. Bokajan Sub Division angkang Khatkhati Police Station keparlo National Highway 39 atovar along Khatkhati raikom saikhi atum kaike ason keton kelang asai kedeng ahut bangkethom abangphu atum along pen heroin drugs kenepdunlong. Birta kelong ateng ke Bokajan Sub Divisional Police Officer Rustom Raj Brahma atoi ateng pen Police Station in charge Nitul Saikia lapen ari sangho atum joijoi pen birta kelong ateng kiri kakuruk asai dengponlo. Bangso ahut banghini abangphu atum thoila ke-ot pen kedambom atum aphan honthe pen ritarlipdunsi homthom brown sugar longponlo. Bangso along kachingnangpon atum amen lake Dhan Bahadur Konwar lapen Aminchong Changloi arong Manipur Senapati asor pusi pangthekpon pen nep-ingnangpon cheklo. Kenepponlong raki amar kadokave ilinra tokbor pho lapen hithi along ador kuti isi ra achitim an doji pusi birta ridunlong. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Voamek arong along PMGSY atovar culvert kepip kechokche retaining wall kaselam kavedet ajoksi tovar chitim chitim an abangke ingrai-et khangjanglo. Tongsekot pen nangkacheselam thuji aphan havar arat kehang. Rongso rongbo tovar kemesenji aphan pura Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana Scheme India Government pen pathikponsi keduk keboidet rongso rongbo ahavar pen rongsopi an kapeleji joike kachelengdunlongji aphan si sai dengponlo. Rong atok ano pen rongsopi an kepale atovar ningkreng barla becheng beri ningkan kangthim angbong sitame kahingno un-edetji aphan mesen iksip atovar kaselamponji aphansi PMGSY atovar kaselam akemang pondun. Bonta isi ningduk alam abangke PMGSY atovar quality maintain kavedet anchot ta kalisi culvert kepip adim longle kangduk adim culvert pipchok pen retaining wall kaselam kave pen kelangdun kepangkri ajok tovar chokchok chokcheche ta selam ponlo. Laso ateng pensi Hamren PWD pen completion certificate kipidet pen non tovar kangrai ajam kethe pen ajo phirlo gari motor kacheleng abangke arat aphan phere meme ang ang klangtanglo. Dera arlok, Voamek, Thongja Teron arong, Ingti arong, baida arat atum arnivang chojor cholang, beha bepar kedam kenangsot, sang, Ingti menthu kachonam anparta se kachelang kejoike alar non kesungpik kachetongji angring klangtanglo. Lasi PMGSY tovar contractor keklem abangphu anparta PWD along SE engineer, SOSA atum kachelangdun keprapji aphan Karbi Anglong Live apherangke Daniel Enghi pen birta kerip amohor lang-iktha. Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live. Hamren rongsopi along keche kebi aso thangnat alo kavepin pen motorcycle kaselam akulat kangpu along KSA kahumri dam. Karbi Anglong lake Sixth Schedule alongri pinak apotsi inglong aso kalidet atum an abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen NOC mate trading license dovek nangji kali pulote kulat amatsi chobi un-e. Bonta inut Sukur Ali abangke Hamren rongsopi along cement amistri amen pen contract akam, sub contract akam anparta atok ano hem kekim heihui klemdamlo. Lasonsi choklem chodambom pen ningkan 14 dodet aphi avarsai cho-ensi inut Kampur Pamila Jarani arlo Simaluguri arong amekar Jagannath Pandit asopo Rabindra Pandit aphan chehangsi Hamren hithi barim along trading license ave, Hamren Municipal Board pen NOC ave, BRC avepin mate thangnat ahukum avepin pen kulat chokimsi motorcycle kahingno kaselam akulat ingpusi kedamtang hithi roi angbong motorcycle kaselam chengponlo. Labangso aphuthak KSA Hamren Head Branch amephu anparta Hamren angkang pherangke klembangphu atum chetongdamsi thangnat alo kave angthek klanglo. Laso aphuthak KSA Hamren Head Branch amephu Timothy Rongpi pen Karbi Anglong Autonomous Council kechari Hamren Municipal Board ahin pen kachelangdun akenangsot aphuthak pachinipon. Influx mate angtan pen aron re pen kelut pen beha bepar keklem nanglut jam klemjam kekhang ave pulote mo aphi ke akesung thetanji pu alamthe pherangke angno lamthe jailo. Bike garage. হয়, হয়। কেতিয়াৰ পৰা খুলিছে? এইটো খুলিছোঁ, সোমবাৰে খুলিছোঁ, মাজত আকৌ বন্ধ কৰি দিছোঁ। বন্ধ কৰি কালি আকৌ অ'পেনিং কৰিছোঁ। কাৰ মাটি হয় এইটো? এইটো পিছফালৰ মালিক। অৰ্ডাৰ পাইছে দোকান বনাবলৈ? হয়। আপোনাৰ ট্ৰেডিং লাইচেন্স আছে নেকি? ট্ৰেডিং লাইচেন্স, মই ট্ৰেডিং মাৰি আহিছোঁ, লাইচেন্স এতিয়াও অহা নাই। লাইচেন্স আহিল। টাউন কমিটিৰ পৰা চব অৰ্ডাৰ হৈছে? নাই, এইটো অৰ্ডাৰ মই লোৱা নাই। বজাৰ কমিটিৰ পৰা হৈছে? হয়। হা? সেইটো কৈছোঁ। না, বজাৰ কমিটিৰ বা ইয়ে নাই, ঘৰত নাই। অ, বজাৰ কমিটিৰ পৰা সুধিছিলে, ঘৰত নাই। কেই সপ্তাহ হৈছে ইয়াতে কিবা দোকান খোলা? দোকান খোলা আপোনাৰ ইনগ্ৰেশ্যন কৰাটো? সোমবাৰে খালি খুলিছোঁ, সোমবাৰে খুলি মই আকৌ বন্ধ কৰিছোঁ, বৃহস্পতিবাৰে বন্ধ কৰি দিছোঁ। Labangke neli kachechar ba neli chinidam ateng pulote pining ansi pini ningkan kep ba ningkan krep pi pulote labangke aron ave. Athe Sixth Schedule area pulote, as per constitution pulote hala 1952 ateng pensi kelang la. 1952 pen aphrang an kevang atum aphan ke dak pine voter ID ba voter list lapen kaprek kaprek bhabe para along sitame jakong pipondet titi. Lapen aphi kevang atum an bang 1952 pen aphi an kevang atum aphan ke pilongle pusi aron longle do. Lasi laso aron longtokdet aphi ta pu vangbom vangbom pulote labangke influx abang ilitum khang un-elo. Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live. Lakha kep Howraghat MAC constituency keparlo APHLC Women Wings atum pen so-arlo atum ok kevai kachejor aputhak pherangke amei kangnipon. Pini Phre niphai throksi arni Howraghat mate Howraghat MAC constituency APHLC Women Wings atum pen APHLC Central Committee Organizing Secretary Kursing Timung aboha along pherangke amei kangnipon. Bangso pherangke amei kangnipon angkok lake non malom social media achatai along kachethang plup mate so-arlo atum akesung kepho ponnang aputhaksi than pachiniponlo. Non apor ahut esomar aphan lo kepathekpon nangji apor ahut mate education anat kepaprangdun nangji apor ahutsi so-arlo atum otlangno anatsi patherong. Lasi kedamtang apor ahut APHLC amephu J I Kathar pherangke amei ingnipondet aphi ta ingsam ponri, lasi lahei aputhak ningduklo pusi Howraghat MAC constituency APHLC Women Wings atum pen ningduklo pusi pachinipon. Arnisi malom inut aosopi otlangno asai choklem viral laso aputhak. Ke nelitum sitame nelitum la APHLC Women Wing atum ahin pen sitame ningduklo. Alang son son ason non apor ahut osomar esomar aphan kepathek nangji, kepapari nangji apor, education kepaprangdun nangji apor ahutsi alangli lapuson otlangno asai kechoklem pu ke ningduklo. Lapen aparnisi hetlang nelitum Central Committee a President IS retired tang abangphu kehai J I Kathar sir alangli press meet dodet pen ta non puta piposi labangso otlangno keklem atum aphan piposi langprong. Lahai alamsi nelitum pini ningduk chepaklanglo, ning kipunglo, nelitum press meet kedo. Si alang lapuson, labangso la otlangno kechoklem atum lapuson keklem pen ko-ansi khei aphan ali kedoji, ko-ansi khei paprangji, aphrangsi laso abang munthi damde pen kopi pusi lason keklem pin, a kopi pusi lason ong-erelo. Social media ahong chotai along thuke lapuson alam lok ilitum akimi alam pu hek amatsi longle. Khali arnivang lo lake. Arnivangsi lapuson social media ahong chotai along keklang. So-arlo atum pi pulo lason kechemandet. Lapen cheman me atum aphan sitame pi pusi so-arlo atum aphan langrok le arelo. Nang langrok lo, nang langrok lo. Ha so-arlo atum sitame pi pusi laso asai ingtontedetlo non puta. Sai kimi an ke-ong mati pirthe along. Otlangno asai tetong ilitum pirthe along keklem nangkok ma. Sai an ke-ong pirthe along kechoklem nangji asai. Non khei akesung apor ahut, khei akesung along pi pusi arjap dunde le lapuson asai keklem. Howraghat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live. Kedamtang Phre niphai throk arni West Karbi Anglong District angkang lakhai isi Duar Amla constituency keparlo Tengralangso High School pathu aklam along West Karbi Anglong Sports Association atum pen ingdeng hini Rengbonghom Trophy 2024 under 13 apharman pathu ponlo. Bangso kepathu pon ahut chepahai ponsi Tengralangso Sports Association atum pen chepahai ponsi havar arat aphan birta keme vanpilo. Bangso pen ajok lakhai isi Tengralangso Sports Association atum ning kangsam lapen ning karong chipi ponsi kachepahai dun atum aphan karcho asai dengpon. Bangso karcho dam ahut TSA maiphu Sarthe Tisso, kejapon along Rajen Teron, SGB Chandra Singh Singnar, Tengralangso High School along thanbang Kasinath Bhattacharya, Rongjangphong LP School Headmaster Hemari Tokbi pen chenglok kethe keding manpeng kedo atum chetongdun ingti. Bangso ingdeng hini Rengbonghom Trophy Championship along Tengralangso Sports Association atum pen championship mate winner, best discipline, best player Mindar Ingti pen chepalongdunlo. Penang 2024 second Rengbonghom Inter Club League along nelitum under 13 abang achievement lo mate winner West Karbi Anglong angbong nelitum chopahai ponlo. Lasi ning arongpik pini ning karong arni lasi nelitum pini abang kadokave kapathu a-osomar pen chenglok nelitum association member kedo-an pen nelitum an esan kecholin. Foi, nelitum abangke Tengralangso Sport Association abangke nelitum association ke ningkan nerkep bak, ningkan throksi nerkep ta keplenglo. Seta nelitum lason anong elong on-dipin lang, lasi non foi abang pathu ke pathudun olo, ta nelitum la final angdeng an malin dipin, lasi non foi abang nelitum kejoin dun ke team phli pusta under 15, 13, lapen senior men, lapen women, la team phli anlo. Seta nelitum under 13 abang ke final an chepalidunsi champion chepalong nonilo. Chinthong pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live. Phre niphai throk aningve porphai sirkep apor Khatkhati Police Station keparlo Assam pen Nagaland ahoi Kaliram Basti along raikom saikhi atum pen banghini arideng along pen honthe meme brown sugar keneplong. Joijoi pen birta kelong ateng ke Bokajan Sub Divisional Police Officer Rustam Raj Brahma, Khatkhati PS in charge Nitul Saikia lapen arisangho SI Jitumani Saikia, SI Amar Jyoti Sharma atum National Highway 39 atovar along kiri kakuruk asai dengponlo. Bangso ahut ihum Maruti car registration number AS01 V7436 Dimapur anat pen kevang agari aphan ri tarlipdunsi homkep sabun kethap aplastic along kepatujoi aheroin drugs nepponlong. Bangso along kachingnangpon abang bang kethom atum amen lake Nong Irang, ningkan 42, Taram Riang, arta ningkan 40, banghini arong lake Arunachal Pradesh lapen inut abangphu amen lake Biraj Mali, arta ningkan 29, Tinsukia asor pusi pangthekpon pen nep ingnangponlong. Birta kelongpon ateng ke kenepponlong araki amar kadokave gram 117 ra tokbor 52 an do pusi birta riponlong. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangtonpon-iklo, kardom.